สวัสดีครับคุณอยู่ในเกมเซิร์ฟพัง2077พาร์ทที่15แล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไปลุยกันต่อมาแล้วเดินมาเป็นวิญญาณเลยท่านพ่อผู้หญิงคนนี้Fuck me, Dizzy. ที่มันบ้าอะไรกันวะเฮ้อฮานาโกะน่าจะเตือนกันก่อนนะ Could have given me a heads up. No, I could not have. Why? V, you are being disrespectful. สังงั้น Why am I here? Because เพราะว่าごくありふれた人間が時に重要な役割を担う。運命のいたずらとでも言うべきか。生と死、その狭間にガラスがある。กระจก私たちの使命はその境界を限りなく薄くすることだ。お前はそのプロセスの一部となった。感謝しなくてはな。doing this for myself alone. And not about to end up beyond a glass pane. 大胆さと傲慢さの境界もまた薄いものだ。มันก็ใช่อยู่さて、時間を無駄にするのはよそう。準備はいいぞ、花子。始めろ。เริ่มเลย お父様 ท่านพ่อ It is done. We may go. โอเค Let's get out of here. ซ่อนเงียบกันมากเลยนั่น Oh, Johnny, fuck no. Not now. อาการมันกำเริบนะเสียงวี่วี่ It มาแล้ว won't be much longer, V. โอเค Will you stay with us? ฉันเลือกอะไรได้ด้วยเหรอ Don't have a fucking choice now, do I? Please, calm. I'll be calm when all this is over. Dire moments Bye, Mai. are upon us. These your people? In a อ้าววาร์ปไปแล้ว Meaning? ไปไหนแล้วฮานาโกะวาร์ปหายไปแล้ว Guess it'd be all the same to them, wouldn't it? แล้วให้เราไปทางซ้ายหรือทางขวาแล้วที That's นี้ why you brought me here. Anyway, motivations aside, what's important is that they shoot in the right direction. อยู่ไหนแล้วฮานาโกะ You mean when the board rejects every word out of our mouths? นี่ไงมาถูกทางด้วยไหม not when. Then what? You mean to neutralize them too? Keep your weapon at hand โอเค and do not utter a word until I ask you to. ได้ No matter what happens, you must trust me. จะเชื่อใจได้จริงเหรอรองเท้าขอ I am late. Apologies. ฉันมาช้าขอโทษด้วย What are you doing here? มาเปิดเพศพวกนายเอง Where is he? He told us to start without him. Then, begin without him, we shall. Begin what? The removal of Yorinobu from his position as CEO of Arasaka. อ้าว Did I hear you งง correctly? กันละสิ What are you doing? You cannot. Hanako, I believe you owe us an explanation. V, this is your seat.
หาที่นั่ง I will not let you treat me this way. ขอนั่งได้ไหม May I? Everyone's waiting. ยังไม่ลุกอีกอะต้องใช้กำลังแล้วมั้งเอาไงขอกันดีๆได้ This is outrageous. แน่นอนบ้ากันใหญ่แล้ว Much obliged. ตามสบายเลยนะ Yorinobu murdered my father and exploited his death to justify his warmongering. And you knew of this. All of you. Fascinating. Careful what you Absurd! say. Yes, indeed. Worse than nothing else. Is this all you have? I have an eyewitness. ขอตอบข้อนี้แล้วกัน You lapped up Yorinobu's lies eagerly like the dogs you are. Convenient to be so docile? This little stage show is starting to bore me. Will someone call security? Great idea. They can go straight to Yorinobu and ask him what happened at Konpeki Plaza. Just make sure they're armed. Your boss starts strangling people when he gets mad. A serious accusation, admittedly, but nothing more. If our testimony is not enough, perhaps you will listen to my father. Oh, งงละสิเดี๋ยวอัญเชิญวิญญาณมา 見下げ果てた奴らめ荒坂様。赤子のようにまんまと騙されたか日和見主義に走ったがいずれにせよ彼にも役員である者たちがなんと情けない This? Is this to convince us? Magic trick. バヘッドお前がミリテクとの全面戦争を憂慮していた時私はこう言ったはずだ ยังไงจอยไหม お前には3つのものが欠けている自信 ความมั่นใจสติปัญญาและกระเจียว 根性だ อะไรเนี่ย Arasaka-sama, 見たとこ I... ろあれから何も変わっていないようだな It's him! Arasaka-sama, what is your command? 花子の指示に従え花子の発する言葉は全て私の言葉同然だ อยู่เป็นนี่หว่าเธอ ยังไง Objections? What the hell's happening? Clearly, someone objects. Who activated the lockdown? Is it you? Is this your doing, Hanako? To lock us in here so we devour each other like rats in a cage? Hear that? Have you brought more of this filth from the street? I asked. โอ้ เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ยว้าไม่มีเวลาชมฉากกระสุนเตรียมมาไม่ได้รีโหลดรีโหลดลิงอะฮะแหมเธอนี่ไวเหมือนกันนะ จากตรงนั้นวับมาหลบตรงนี้เลยนะ He sought to Neutralize us. ลุกได้ยังอย่าข้ามคำพูดนะ I did not believe he would go to such lengths. I will gather a force and take control of Arasaka Tower. อ่าฮะ You must find my brother. This lift will take you to the upper atrium. From there, you can reach Yorinobu's floor. I want him taken alive. ฆ่าไม่ได้เลย Alive. After all this? He is still my brother. If you harm a hair on his head, โอ้ our agreement will be void. 始めなさい。 ฆ่ามัน 建物全体よ。 อื้อหือ それでいい。兄の部下が一人残らず降伏するまでよ。 อืม 報告を待ってるわ。 เสื้ออย่างนี้ซื้อได้ที่ไหนครับไปละนอกเรื่องเรียบร้อยกันพวกบอร์ดบริหารระดับสูงหุยไม่เข้าเลยครับ โอ้โหเมาส์ไม่ดีมันคลิกไม่ค่อยออก
พังยังอ๋อยิงติดก้อนหินนี่เองยังไงเฮ้ยมาตอนจังหวะรีโหลดพอดีเรียบร้อยอึบจะเอ๋เฮ้ยมาได้ไงวะวิ่งสลุดเพื่อนล้มซะรปภลงชั้นล่างทำไมขึ้นไปวะเดี๋ยวนะขอตัวเช็คอาวุธก่อนปืนนี่มีกล้องมีอะไรยังมีหมดแล้วนะมอสใส่ไม่ถึงตาอีกเอ้าผ้าพันหัวมีเกราะเหล็กเกราะเพิ่มขึ้นเท่ขึ้นเสื้อไอตัวนั้นเสื้อเยอะกว่าเท่ากันนี่หว่า119เท่ากันลายไฟเสื้อนอกเราสุดยอดละรองเท้าแมวตัวนี้ละโอเคลุยสกิลไม่อัพด้วยนะเท่ปะล่ะอัพหน่อยสักก็ดีที่จริงอยากไปเนี่ยจะไปคราฟของเลเวล18เอาร่างกายไปสัก12แล้วกันตอนน้อง12ไม่ได้โอเคอันนี้เล่นระดับปานกลางไม่ค่อยโหดเท่าไหร่มันจะจบแล้วเหรอ At the end of the hall, there is an atrium and lift shaft. Be careful. I have heard there is fighting on this level. โอเคตาเอ๋ยิงเป็นชุดเฮ้ยคนธรรมดานี่วะยืนตรงนั้นเด่นโดนลูกหลงนะหลบบ้างหมอบรู้จักไหมไอตัวเนี้ยหลบเป็นเครื่องจักรกับหลบเป็นทางนานจังวะความเสียหายหนักส่วนไหนมันจุดโอ้รีโหลดคือจุดอ่อนของมันวะตรงนี้เปล่าโอ้ลดน้อยขึ้นมาเลยไม่ได้กินอ่ะนัดหนึ่งขอรีโหลดควันขึ้นแล้วทางยังเรียบร้อยไอตัวนู้นไอตัวนี้เกาะเราเยอะGot a problem. They've disabled all the elevators. My people will take back the control room shortly. Go to the lift in the middle on level 3. Quickly. ลิฟต์ชั้น3อะไรอยู่นี่ทางนู้นมีไหมไม่มีชั้น3 2อุ้ย There are more stairs on the opposite side. ลูกซองระยะไกลใครสอนลูกซองสไนเปอร์เอ้ยเดี๋ยวก่อนอยู่ไหน
นี่ข้างบนนู่นเอาขึ้นทางไหนทางนี้หรือเปล่านี่บันไดอยู่นี่ได้ยังไงอุ้ยเดี๋ยวไม่กระเด็นไม่เสียงอาจจะเพี้ยนตาเอ๋ไหนอะเปลี่ยนหมึกเติมหมึกใหม่ไหนอะขอเปลี่ยนหมึกตัวนี้ด้วยเกิดเหตุฉุกเฉินมาของสีทองว่ะไหนตัวไหนของสีทองดอกหัวของอยู่ข้างในนี่เหรอเดี๋ยวนะข้างล่างหรือว่าตรงไหนช่างมันเถอะThe lockdown has been lifted. Be very careful. Your numbers men are certain to be in position. I will join you once we have the situation under control. ไปที่ลิฟต์ไป 2067. An Arasaka bodyguard shields the Emperor of Japan from an assassin's bullet. 2071. Arasaka security forces prevent mass riots in San Francisco, saving the city from certain danger. 2074. An Arasaka investigation eliminates a terror cell in Rio de Janeiro, ending a string of attacks. เสียงใครโวยวายที่ไหน Try not support. Arasaka's counter. ยิบหาย Spoiling 45 flats to attack inside the building. เอาระเบิดไปกินเยอะกันขนาดนี้รีโหลดไปหมดยังเหลือตรงนู้นตาเอ๋ Guards are taken care of. There is a large room ahead. My brother's most capable men guard it. You know what to do. My netrunners have dealt with the doors. You can keep moving. เฮ้ย As if they were gonna make this easy. Your mate has อดัมแมนเซอร์ในสุดเราก็เจอกันล็อกหัวก่อนไม่ได้แดกหรอกผมเลือดกูไม่ได้แดก5เลยล่ะเดี๋ยวก่อนผมมันวิ่งแทงมันไฟไหม้ดิเอาแล้วไว้มันเปลี่ยนร่างยังแขนมันหลุดไปข้างนึงแล้วมันเรียกลูกน้องมาแล้วไปนู่นแล้วหนีแล้วปักอ่ะเดี๋ยวโอ้โหพี่ชายนิ้วเลือดอ่ะมันเล่นนัวเล่นสกปรกอะฮะ อาจจะกินเบียร์อยู่ร้านก็ได้ร้านที่ไปเจอครั้งแรกไม่รู้ถามหาทำไมมาเอาระเบิดไปกินเล่นอย่างเงี้ยวิ่งไปไหนเก่งพ่อลูกน้องนี่ว่าแกน่ะไม่ไหวหรอกไม่ไหวอะไรแล้วเดี๋ยวจะล้มให้ได้เลยว้าจะตายหาล้มดิคนล้มต้องปาระเบิดคนล้มต้องปาระเบิดคนล้มต้องปาระเบิดขอจับตายก่อน How about that, Johnny? That was for you. ตำนานหรือนายฮะ
นายเป็นตำนานเหรอไม่ทันได้ตอบเมื่อกี้ว่าจะเอามีดไปฟันซะหน่อยตำนานที่แจ็คกี้เล่าเราเนี่ยตำนานของจริง I am legend แอะตำนานมา เชิญหน้ากับโยริบุรุโยริโนบุI am as well. Remember, do not harm a hair on his head. I remember. ดูแล้วครับ Privilege is all yours. แป๊บหนึ่งนะโอเคตาเอ Violent delights with violent ends. You? กูนี่แหละ Where is my sister? Mean your beloved sibling, one your men almost shot and killed? She was to remain at the estate. Stay out of the way. I tried to protect her. เหรอ Any danger she was in was because of you. มึงจะฆ่าเขา No one else. Where is she? น้องสาวที่นายเกือบจะหล่อนกำลังจะถึงที่นี่ไม่ช้าอดทน อีกเดี๋ยวก็คงมาแล้ว Be here any sec now. Till then, supposed to watch you. So don't try anything. What would I try? I have tried everything. Nothing else remains. This you won't need. Just one bullet left. It's not for you. Look. What do you see? ความหวาดกลัว Terror and death that could have been avoided. Avoided? You've lost. นายแพ้แล้ว It is they who have lost. อ้าว Kyoto, เกียวโต Dubai, ดูไบปารีส Paris. These people had a chance today, but they lost it. A chance. A chance for what? โอกาสอะไร To forget their fear. งง This is nonsense. No. Fear. Ever since I can remember, the one thing I cannot deny him. He knew how to cause fear in people. Saburo. ซาบุโร He once told me anything of value is only a flag blowing in wind. And wind is fear. And then, you know what he did? Blew in my face. คนอะไรกลัวลม That was the one time he was wrong. And others, it worked on them. They feared him. Even now, you saw. Idiots terrified of a dead man talking from a box. Pathetic. เขาเรียกว่าบาร I มี would change that. If only you did not appear. มันไม่เหลืออะไรแล้วสักอย่าง แกเปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก Wouldn't have changed a damn thing. You are exactly like him. All you want is power. Power? Huh. Truly, power? 50 years ago, terrorists blew this building into smoke. Yeah, so I heard. And what did it give us? Not much. Nothing. But I learned lesson. If planting bombs not enough, what can you do? You become bomb. อ้าว
Hanako. มาแล้วเหรอ Nisan. พี่ชายผ้าแกยาวไปถึงไหนวะเนี่ย 待っていたぞ。世界が崩れ去る時は必ずお前がそこにいる。やめて。人の前よ。I thank you, V. That will be all. Not all. Not yet. I will keep my end of our agreement. You will go with Hellman. แล้วเธอล่ะ And you? I must stay with my brother. คนที่พยายามฆ่าเธอนะ Come, time to look to your problem. โอเค จบแบบนี้จริงอ่ะ Fate is a fickle mistress, isn't she? ใช่ What now? You spend your whole life fighting something, only to become that very same thing. Quite literally. สองพี่น้องเขาคุยกัน เรียบร้อย สลบ เอ็นเครดิตขึ้นยัง ถ้าขึ้นนี้งงเลยนะ ยังไม่ขึ้น แต่เพลงมาแล้วเนาะตั้งหายหมด นิวพัทนิวเกมพัทเดินไปตามแสงสว่าง สูว่าหรอ วิ่งไม่ได้ด้วยนะนุ่นใครจอห์นนี่อ่ะเชียนูรีฟ It worked. I did it. Johnny, Hanako kept her word. Looking at you now reminds me of the moment we met. Still see that same small time mark. Little thief with her head in the clouds. Haven't changed a bit. บทส่งท้าย All wrong. No way that V would have ever made it this far. Just wouldn't have survived. I had to grow stronger. And I did. Maybe. But that V also couldn't stomach betrayal. Like, that's what you think? I betrayed you? Worse. Lots. You betrayed yourself. อ้าว The hell you mean by that? Biochip did more than just blend our memories. That line that kept V and Silverhand separate, well, faded a while back. I'm still here. I know what I want, and I know where I came from. I. Who's this I? You even know? เอ๊ะเล่นตลกอะไรเนี่ย What are you waiting for? ฉันคนเดียวที่รอดจากกองขยะ Same V who was left to die in that landfill. Nothing's changed. And your will to fight? To tell death to go fuck himself? Where's that come from? Always had that. That's who I am. How can you be so sure? I mean, when you reach back, how can you be sure whose memories you're dipping into? We're a tangled web, you and me. One and the same. So if you're here to tell me something, it's 'cause you need to hear it yourself.
just wanted to talk. One last time. For old time's sake. I'm listening. Listen. I'm on an operating table getting sliced open. Arasaka docs are taking the chip out as we speak. I mean, you knew it'd end this way. That the day would come when I'd want to be normal again. Want my life back. Normal's overrated. If it exists at all. They're cutting a piece of us out, and that'll leave a hole forever. เราตกลงกันไว้แล้วนี่ฉันมีทางเลือกอะไรล่ะไม่มีคำว่าเราเอาข้อแรกดีกว่า That's seriously what you wanted. I'd stay. You'd go. Deal was to fight side by side, have each other's backs. And we did that. We won. Better to die on your feet than live on your knees. You sold a part of yourself, of us, to a megacorp. Was it really worth it? If you're all paranoid about being thrown in another Arasaka prison, don't be. They're gonna shred you. You're never gonna get it. It's not about Arasaka. Not even about life and death. แล้วมันเกี่ยวกับอะไรล่ะ Then what's it all about, Johnny? Enlighten me. The principle, V. It's always about the principle. Swap meat for chrome, live a BD fantasy, whatever. But at the end of it all, it's the code you live by that defines who you are. Ever get lost? It shows you the way home. Bust up into pieces, it puts you back together again. That rocker boy Silverhand's credo. Words he lived by. Something Johnny picked up from V. The old V. อะไรกันนะลาก่อนจอห์นนี่แล้วเจอกันจอห์นนี่ขอบคุณสำหรับทุกอย่างแล้วเจอกันนี่มันหมายความว่าไงโอเคจอห์นนี่ลาก่อน That's seriously what you wanted. Goodbye, Johnny. เจอกันนิวเกมพัท Remember what Dex asked you? Quiet life or blaze of glory? Sure, I remember. Shame you chose wrong. Damn shame. In addition, numerous brain functions remain dormant. The neural impulses have been rerouted to the neural processor, a temporary measure. When can I expect a full report? I will send it by the end of this week. My congratulations again on your success. Goodbye. คลินิกอาราสกะ Please prepare the patient's room. เกิดอะไรขึ้นกับจอห์นนี่ What? Where's Johnny? The construct has been cleared from all engrams. The madness is past. So... We shredded him, as agreed. อ้าว I'm hearing purple. What the... The synesthesia is temporary. We had to create additional synapses in your brain. I think I'm gonna be sick. Having trouble remembering how I got here. Some memories you have lost permanently. Others will return in time. You must stay calm. Your neural processor is overburdened. Any unnecessary stress response will only make things worse. จำได้ว่าสลบในลิฟต์ก็โผล่มาที่นี่เลยฉันยังมีชีวิตอยู่นะนั่นสำคัญโทรเว้ยง่วงชะมัดI just want to sleep. Yes, your body must recover after the operation. ฉันอยากออกไปจากที่ I นี่ want out. Please take the patient away. Notepad. Progression and its further trajectory remain unclear.
removing the tumors proved a difficult task. But the operation on the engram was the real challenge. Let's go. โอเค Is the ตาม ship การ of ไป Theseus, dismantled into component parts and reassembled, still the same ship? We โอ้ย are สถานี pioneers, อวกาศ first to ever separate mentally ใช่เลย ill ทาง twins. ช้างเผือก Yes. When in Kyoto, In the end, อ้าว even the ล่ะ human soul can I be hear the cuckoo calling End of note. and long for Kyoto. อยู่ที่เกียวโต Please rest. A doctor will be with you shortly. มาขอดูอาการหน่อยสิอาบน้ำได้ไหมไม่ได้ โอเค มองกระจก ผมสีแดงเป็นสีเหลือง โอเค นอน มีอะไรให้โดไหม นี่ไง อ้าว ไม่ใช่ นอน ขอสลบสักงีบ Come here. อ้าว Waiting for you. ร้อนครับ หรือว่าฝัน เฮ้อ ฝันแหละ สวยสวยสวย WNS have been notified of a breaking story. Saburo Arasaka lives once more, though now in the body of his son. Yeah. The CEO was reported dead months ago, but now it's been revealed that a copy of his consciousness was made before his death. It appears his consciousness was used to override that of his son and heir Yorinobu Arasaka. This shocking development was revealed at a press conference earlier today. ยึดร่างลูกชายเรียบร้อย いらっしゃい。祖父はよく枯れ落ちた花は枝に戻らないと言っていました。人は誰も物心ついた瞬間から死を恐れるものです。ついに人類最大の恐怖が克服されました。私三郎荒坂は今息子の体を使い皆さんの前に立っています。私はかつて頼信に生を与えました。彼は愛する父のためにそれを返してくれたのです。私のいない間、頼信は会社を変革しようといくつかの決定を下しましたが、これは過ちでした。私の指揮のもと、荒坂社は元の姿を取り戻します。決して揺らぐことのない強い荒坂が帰ってくることを約束いたします。ご清聴ありがとうございました。Today is truly a historic day. Today, technology has fulfilled the promise left empty by religion. Saburo-sama, makoto ni omedetou. Please get ready. Testing will begin shortly. No, good morning. No, got some good news for you. We must complete a series of tests. Please do not hinder or delay. Parietal lobe examination. Please use your Kiroshi scanner and read the displayed text. And it was a sight to behold, he said, how a soul would choose its life. Sometimes pitiable, sometimes laughable. At times, wonderful and strange. That's enough? Yeah. Cognitive function test. Solve the cube. 2 ลูกบาศก์
2 อันนั้น2 อันน่าจะง่ายอยู่มั้งหลายอันนี้ทำไม่ได้เดี๋ยวดิยังทำไม่เสร็จเลยใจร้ายอ่ะเล่นยังไม่เสร็จ Please เลย link yourself to the device. ขอบูทสีหน่อยได้ไหม Higher order representation formation initiating test. The patient is ready to be examined. พร้อม What are these tests meant to test? Initiate device calibration. Respond to the keywords. No thinking, just the first word that comes to mind. Journey. เดินทางชีวิต Life. Home. บ้านตึกละฟ้า Mega building. Enemy. ศัตรูอาราสกะ Arasaka. Principal. หลักการฉัน Me. Betrayal. การหักหลังอาราสกะนี่แหละ Arasaka. You're in a cornfield. Tall, green plants as far as the eye can see. The sun is bright, blinding. The stalks of corn part as you walk forward. You come across a clearing left by an automated combine in its wake. ทดสอบอะไรเนี่ย What's this test for anyway? It tests your level of empathy. The heat has made your mouth dry and sticky. You spot a rodent's nest at your feet. The machine has torn through the soft soil. You spot blind, newborn field mice around their mother. The machine has left her sliced in two. They lie in perfect symmetry, a tiny rodent rosette. Your mouth begins to water. เรื่องมันผิดปก What's ตินะ wrong with me? A shadow gradually falls over the ground, the first rain cloud of the year. Yes, right. Measurements complete. How'd I do? We will see. อ้าว Motor function test. ยังไม่เฉลยอีกเหรอ Please step onto the treadmill. โอเคเหมือนครูอะเวลาเราสอบคะแนนมุบมิบไว้ไม่ยอมบอกเราสักทีว่าเราได้กี่คะแนน Motor function test. Please connect to the device. What's this test all about? Please walk. Gradually accelerate. How am I doing? Please control your breathing. Accelerate by 3. Shit. เอ้าเป็นลม Get up. อ้าวเกียรติอัพ You can't stay here. เธออยู่ที่นี่ไม่ได้สีเริ่มกลับมายังซ้ายขวาใครเอ่ยแจ็คอะไรวะเนี่ย Welcome to N54 News. I'm Jillian Jordan. The world remains gripped by the revelation that Saburo Arasaka has returned from the dead in the body of his son, Yorinobu Arasaka. A letter of protest regarding the apparent resurrection has been signed by religious leaders, human rights groups, and Virtue 100 company CEOs.
This is an abomination born of unchecked vanity, technocratic arrogance, complete moral collapse. Our position is clear. Saburo Arasaka's seizure of power is in violation of international law. International arbitration is absolutely necessary. Do we really want to live in a world where the rich and powerful can become immortal? Where they can continue to take from the poor, not only their livelihoods, but even their... You are gods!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  Life is not for trade! Life is not... But Saburo Arasaka has issued his response in similarly strong terms. There will be no appeasement. 荒坂社内部の出来事に関して外部の方々にとやかく言われる筋合いはありません。生を受けることに許可が必要ない以上、蘇ることも同様であると考えるべきです。私が息子を殺めたなどという主張は事実無根。法的根拠もありません。合意の上での身体の贈与は一種の寄付に分類することができ、殺人には到底値しません。殺人の条件は生物学的な死です。見ての通り、この体 Please get ready. ก็ไหนบอกว่าตายแล้วทำไมออกมาพูดได้วะกูเริ่มเบื่อแล้วนะ Starting to get sick of this. The tests may be tiresome, but they are essential to ensuring the patient's health and safety. Fine. Hit me. Let's get this done. Cognitive function test. Solve the cube. แก้ปัญหาลูกปิดแก้ได้ยัง Next test, please connect your personal link. Higher order representation formation, initiating test. The patient is ready to be examined. Same thing? Again? We need very precise data. Why can't I solve the fucking cube? That is what I'm trying to determine. หรือว่าเราวนอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Let's start this thing. Device calibration. Please respond to each keyword with your initial association. As quick as I can, no thinking. Got it. Illness. No, nothing. Rebellion. Drawn a blank. Me. No idea. The present. Nothing. I don't know. The future. ไม่มีแล้วเหรอนี่ไงไม่รู้ No idea. กวนตีน You're in a cornfield. Tall green plants as far as the eye can see. The sun is in your eyes, bright, blinding. The stalks of corn part as you walk forward. You come across a clearing left by an automated combine in its wake. The heat's made your mouth dry and sticky. You spot a rodent's nest at your feet. The machine is torn through the soft soil. You spot blind, newborn field mice around their mother. The machine has left her sliced in two. They lie in perfect symmetry, a tiny rodent rosette. Your mouth begins to water. Right. Enough. Measurements complete. We will now move on to the motor function test. เอาอีกแล้ว Please step onto the treadmill. มันต้องมีอะไรแปลกๆว่าเราโดนหลอกนี่มันเราแบบอยู่ในจิตสำนึกเป็นคอมพิวเตอร์อยู่ Motor function test. Personal link. Really aced it last time, didn't I? Slow walk.
no point to this. The tests are necessary. They must be performed. ก็ได้เป็นลมอีกไหมเนี่ย Not bad so far, huh? Try a little faster. Accelerate by 3. ตึ๊บ I can't. Gotta stop. Stop treadmill. Testing concluded for today. Communications have been unlocked. You may now phone home. Earth. มีใครให้โทรหาไหมเนี่ยมีใครให้โทรหาแค่น้ำ Hey. Hey. Wow, it's been a while since I heard that voice. Listen, I'm stuck in a shithole. It sucks. Hard. So leave the shithole. Come home. Not that simple. No is a nice word. Beautiful sometimes. You should use it more often. Sorry, Mitch is about to blow a fuse. I'll have to call you back. มีใครให้โทรหาจูดี้มีไหมจูดี้มีใครให้โทรหาอีกนะวิกเตอร์ How's it going? Hey, I think I ought to ask you the same. Yeah, so to be honest, been better. What am I supposed to do long distance over the phone? I just wanted to talk, Vic. Look, we go back long enough that you know I'm no good at this stuff. And Misty's out of town. What am I supposed to do? Get a grip. Make a decision. You already showed yourself and me you can do it. Thanks for the pep talk, Vic. Sounds like a plan. นอนสีเพี้ยนได้หมดแล้วเนี่ยเอ้ยมาแล้วว่ะสีผิวเริ่มมาเล็บสีแดงยังแดงแล้วCognitive function test. Solve the cube. Oh. นี่ไงมันบั๊กเธอใส่ระบบรับบั๊กให้เราใช่ไหมนั่นไงแล้วเราก็ตื่นขึ้นมา Over the past several weeks, tensions between Arasaka Corp and Militech escalated to troubling levels. Many pundits and analysts warned of a possible outbreak of armed conflict. The exacerbation of tensions was heightened when Yorinobu Arasaka assumed leadership following his father's death and accused Militech of his murder. However, in an unexpected shift, the return of Saburo Arasaka appears to have diffused the situation between the rival megacorporations. 継続は力なり。荒坂社の基本理念です。息子の頼信はこの言葉を忘れ、焦って変化を求めすぎました。私が敵味方両者に説き続けてきた教訓。完璧なものを変える必要はない。これが真理なのです。以上となります。
Saburo Arasaka and NUS President Rosalind Myers have agreed to meet in person to lay the groundwork for a lasting peace. A first step of goodwill was taken today as the Arasaka CEO withdrew from Night City 15 armored vehicles from the... อีกนานไหมล่ะเนี่ย Hey, listen. These tests gonna go on much longer. We need very precise data. I can't stand this anymore. ฉันเริ่มเบื่อแล้วนะอยู่ตรงนี้มันนานแล้ว Cognitive function test. รอบที่3แล้วครับเหมือนเดิม Solve the cube. Please sit up. Respond to the key words. No thinking, just the first word that comes to mind. Loyalty. No. Want to talk to Hanako Arasaka. จำได้ละที่ว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่บนดวงจันทร์แล้วเราก็มาติด Please คุกอยู่ respond บน to เนี้ย each term with the first thing that comes to mind. Quick as I can, no thinking, right? Humanity. Enough! No more tests. I refuse to take any. Please step onto the treadmill. ไม่ No. As quickly as you can, without thinking about it. V. Hanako Arasaka. I want to talk to her now. Cognitive function test. จะถึงเมื่อไหร่ครับเนี่ย Solve the cube. Fuck! No, enough! I've had it. Fucking hate this place! ทุบแม่งนั่นแหละอารวาสแม่งเลยที่ระบายอารมณ์ก็นอนโคตรนานมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกทุบแม่งเลยไม่ต้องใช้ละไอ้เครื่องเนี้ย Enough! I'm done! ไม่ใช่เก้าอี้ให้ทุบเครื่องนี้ทุบไม่ได้ Fuck you all! อ้าวได้แล้วก็จอมืด Good morning. Good morning. Please get up. นี่ตอนเช้าเหรอ Is it actually morning? The sun rose over Night City exactly 2 hours ago. Someone really ought to clean this mess up. What do you want? They asked me to speak to you. So Saburo Arasaka's returned in Yorinobu's body. We live in strange times. You're not freaked? That doesn't faze you? Half my life I worked to give Saburo Arasaka immortality. In so doing, I grew accustomed to the thought of his resurrection. Saburo Arasaka should be gnawing the grass from below, rotting in hell. Dogs bark, yet the caravan rolls on. แม้อาจจะเห่าแต่เครื่องบินก็บินต่อไปเยี่ยมคำพูดนี้เจ๋ง Fine. So what do you have to tell me? I fear I'm the bearer of bad news. Listen to me. The procedure was a success. We removed the biochip. But the damage it wrought proved enormous. At the genetic level, altered DNA.
The kind you would find in those suffering from radiation sickness. And sadly, it's lethal. อะไรเนี่ย So you're telling me I'm gonna die? All the options have yet to be exhausted. How much time I got? Approximately 6 months. Then things will deteriorate quickly. The time before your ultimate demise will be worst. Most taxing. Wanna talk to Hanako Arasaka? I'm afraid that's impossible. ทำไมอ่ะ We had a deal. And both sides fulfilled their respective ends. You, your case, your troubles, no longer interest Hanako. Hanako Arasaka promised to save my life. Precisely why she sent me here to discuss your options with you. What other options are there? Already gone under the knife once. Arasaka Corporation has the capability to cheat death. All we require from you is a dose of trust. Trusted you once already. Fat lot of good that did me. You may join our pilot program. Secure your soul. I fear your body is no longer of any use. You must abandon it. We will create an engram of your mind and store it in Mikoshi. Store it? Why can't I just get a new body? We have yet to solve the compatibility issue. Doesn't sound like you had much of a problem with Saburo Arasaka. You have no offspring. Nor do you have an entire clinic focused solely on your care. มันก็ใช่ So let's say I agree. Land in Arasaka's soul prison. Put myself at their mercy. Do I even need to ask about the catch? All is set forth in a contract, guaranteed therein. You must merely sign it. If you wish to live, that is. รับเอกสาร Now, since a digitized psyche is not legally an individual, the contract entails relinquishing your rights. A temporary measure, naturally. No. Not about to become the property of Arasaka Corp. Current participants of the program are all well-known, influential people. We have yet to receive any complaints. And if I refuse? Your belongings are packed. A shuttle will take you back to Earth, and you will be dead before winter. It's no easy decision, I know. You should think it through carefully. เอาละเว้ยก็เหมือนเซฟแล้วบ้างเนี่ยแบบเล่นต่อหรือว่าเล่นใหม่ในร่างใหม่ที่เราในร่างใหม่ที่เราเล่นใหม่กับโลกก็คือเล่นเซฟตัวนี้เหรอลองดูดิเซ็นสัญญา I wanna live. As do most. There's no point in delaying. We can begin immediately. See you in the future, I hope. Yes, see you. Our staff will take it from here. ว่าไงขอดูวิว Hey, what's อยู่ your แป๊บนึง name? Hajime. Hajime, let me ask you something. What would you say to a person who walked right into their greatest foe's jail to save their life? I would say, all right, but do not forget the way home. เปิดประตูให้ผมแล้วครับนี่ไงอ๋อเปิดเองโอเคไม่มีเงาด้วยนี่ไง
How's the Earth looking from way out there? She as pretty as they say? Or is that just another lie? Listen, don't forget, your implants were made for Earth gravity. Could start acting up in orbit. What I'm trying to say is don't ignore any error warnings, okay? And when you're back, I mean, if you come back, I'll do a full checkup. Maybe even give you a little discount. Take care, V. Hey, V. I was just wondering how you've been. Haven't heard from you in a while. Still living large in Night City? I don't know. All I think about is dropping everything and leaving. Yet, here I am, still. Oh, the city's like quicksand. The more you try to get out, the more it pulls you in. Once you're up to your knees, you're never getting out. Like Evelyn. Anyway, look out for yourself, okay? And call me sometime. Bye. Hello, V. How are things? Weather in the Badlands is pleasant as usual. My cooler melted, it's 90 degrees in the shade, and there's sandstorms heading straight for us. So yeah, you're missing out. No, but seriously, we're doing all right. Saul and I somehow get along, for better or for worse. But still, family's always growing, work's always piling up. But better to keep busy, right? And to think if it wasn't for you, I'd still be stumbling my way through Night City. So I just want to say thank you for all you've done for me. I'd still be lost if you hadn't set me on the right track. All right, well, talk soon, V. Don't be a stranger. Hello, V. Saul speaking. Heard about something big happening in Night City, with a certain V in the lead role. Don't know what you plan to do now, but just remember, we always take care of our own. And, you're one of us now, V. You're an Alda Caldo. Remember that. Take care of yourself, V. And see you around. V, hey! Can you hear me? Shit, is this thing recording? Okay, well, all of us have been wondering when you're finally gonna drop by. We can get a barbecue going, knock a few back, do a couple of races, or pay a friendly visit to the Raft and Shiv. Guess what I'm trying to say is, well, Badlands could use a badass like you, V. Don't know what you got on your plate right now, but remember, you're welcome out here anytime. All right, now, take care. Gotta hand it to you, V. I'm impressed. When you told me you were gonna go after Hellman, I was sure you'd come back as a garbage bag full of smithereens. But you did it. I'm not usually wrong about people and what they're capable of. I'm curious to see what else you've got in ya. If you're looking for your next job, you know where to find me. V, hey. So, here's the thing. A couple fellas from the 5th Precinct busted a shop selling illegal iron. Sawed-offs, stun guns, mustard gas canisters. Orders from on up were to blow it all to the ground. But then I thought, maybe there's a better way to use all this stuff for a good cause. I still remember what you did for us. For me and Randy. This city needs more people like you. I'm gonna make sure they're equipped. This one's on me, V. See you around. Hey, it's Peralez. V, you're gonna want to hear this. But first, you need to go somewhere no one's listening. Okay, so my wife, Elizabeth, she's in on the whole thing.
She keeps saying I should look after myself. Tells me to take these pills. Says they're vitamins. Got them analyzed at a lab. And they look okay. But how am I supposed to know if somebody didn't falsify the results? When you got a sec, call me, okay? Oh yeah, and don't forget to delete this message. Hey V, orbital connections cost an arm and a leg, so I'll just get right to it. I was just thinking about you, so I laid out a quick tarot and... Oh dear. The Fool, the Moon, the High Priestess. Those are bad cards. Keep a close eye on your new friends, V. I mean it. เพิ่งจะมาบอกเหรอนักแสดงนำคีนานุริศก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Cyberpunk 2077 ในทางเลือกของผมตอนแรกนะก็คือแบบมันก็ขัดในใจตัวผมอยู่เพราะว่าที่ผมเลือกก็เพราะว่าอยากรู้อยากเห็นไงว่ามันจะเป็นยังไงแน่นอนต้องมีอีกรอบ2 รอบ 3 รอบไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแน่นอนต้องมีต่ออาจจะตอนนี้อาจจะไม่ไปทำเป็นพาร์ทในเรื่องอาจจะทำเป็นแบบถ้าเลือกทางนี้จะเป็นยังไงอารมณ์ประมาณนั้นแหละที่ผมเลือกนะบทสรุปนี่ก็คือแบบประมาณว่าอยากมีชีวิตต่ออยากรู้ว่าเขาจะซ่อมเราได้จริงหรือเปล่าตามสัญญาได้หรือเปล่าอย่างนี้อารมณ์ประมาณนั้นอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงถ้าเลือกอีกทางหนึ่งคือแบบรอให้มันพังแล้วก็ตายแล้วก็เป็นตำนานไปเนี่ยผมจะเลือกทางนี้แหละก็ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์ด้วยระบบหลังบ้าน โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณที่มาเล่นยินดีด้วยคุณเล่นเนื้อเรื่องหลัก Cyberpunk จนจบแล้วแต่โปรดจำไว้ว่าในซิตี้ไม่เคยหลับไหลเมืองแห่งนี้ยังมีอะไรให้เห็นและทำอีกเยอะคุณยังเล่นต่อจากเซฟในโลกเปิดล่าสุดได้อยู่เสมอแต่คุณยังสามารถหารางวัลพิเศษที่รอคุณอยู่ได้คุณอยากเล่นต่อหรือไม่อยากเล่นสิครับนี่ไงเราก็มาโผล่ตรงนี้ไงโอเคก็รู้เรื่องแล้วครับถ้าเข้าไปตรงนี้ก็คือแบบหันหลังกลับไม่ได้ละแต่ผมจะไปเล่นตัวใหม่